Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. Hello. ꯅꯪ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯆꯪꯉꯅꯤ ꯆꯨꯝꯃꯕꯣ? ꯆꯨꯝꯃꯦ. ꯇꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯩ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯆꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯋꯥꯈꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯏꯔꯝꯒꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯏꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯒꯦ. My dear student, welcome back to exam. Tâu. Okay. Time's up. Exam rồi đây, quay sừng lê, hoặc hơn dạng lê, freedom phần lê. No. ꯇꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯣ. ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯣ. ꯑꯩ ꯇꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯩ ꯇꯒꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯑꯩ ꯇꯒꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯂꯨꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯂꯥꯞꯅꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯝꯅꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ Kaiwa hen nupa haisigi chaningbada chau thangingbada thona khutduda yengu akhucha tarani athektu na yengu atarai tu tara atara na purino achamani mapune Nupi mo na to, Andaro.